жерлерді да кішкентай қыздың жаңа салбырап тұрғанын байқадық. Бір сәтте бәрін өзгерткен таңғы сағат 10. Өмір мен өлім арасындағы 15 минут. Ойлап үлгерген жоқпыз ештеңені. Бар ойым кішкентай нәрестені аман алып қалу. Сын сағат. Батыл қадам. Шұғыл шешім. Күллі жұрттың жүрегін елжіреткен оқиға. Әлейін десек те материал жоқ. Мен байының аяғынан ұстап тұрмын. Өйткені ана терезе жабылып қалса, құлап кетіп жүрегін тұрмын. Батырлыққа берілген жоғары баға. Төтенше жағдайлар министрлігі департаментінің осындай төсбелгісін тақты. Астана қаласының әкімі Алтай Көлгінов қабылдады. Рио-де-Жанейро тұрғын үй кешенінен үш бөлмелі пәтерді сыйға тартты. Ерлік жүректе, күш бірлікте.